Dünnä bölä kötü, bän dä öläyim. Hepsi çalêr, bän dä çalacam. Ya da deerlär, te bän böläyim, kablet beni, nicä var. Te bän acıdacam bunu, yapacam prost işlär, ama sev beni bölä. Da istämeer insan, adam diişilmää. İşlemää kendisindä. A Hristos pek çok lafeder bu işlär için. Bayır nasaatında, Matfeya 5, 6, 7. Sizä sölärdilär bölä: ur duşmanına, öldür duşmanını. Bän sizä söleerim, sevin duşmannarınızı. Afedin, prost edin. Deerlär kendilerinä çoyu insannar: hristianım. Ama haliz bu lafın maanasını var nicä annayalım Hristosa bakarak, Allahın lafını okuyarak, kliseyä gideräk. Ama gittiinän dä kulaklarını açıp seslemää. Hem dä diil sade kulaklarını, üreeni. Üreeni dä açmaa. Var nicä seslemää, buradan girdi, buradan çıktı, a bura diimedi. Dooru, dooru, dooru.